الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Гьаб мавлид муцӀ нилъеда киназего лъалеб жо буго. Цояз рокьи загьир гьабулеб, цояз рокьукълъи загьир гьабулеб муцӀ букӀин. Цояз инкар кколеб, цояз жиб бегьизабулеб. Нецани абула, гьеб бакӀалда шаргӀияб хӀукмуялъул щибгоцин проблема гьечӀин. Проблема бугин, ай ишкал бугин, гъов чиясда жаниб рокьи щиб жо абун, рокьудехун бугеб гъосул бухьен гьечӀолъи. Гьел хӀужа, далил, гьелъие цо-цоял лъугьуна, цинги щибин абун. ХӀужа-далил гьечӀеб жо тарихалъ имамзабаз кидагоцин гьабичӀо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола жиб-жиб жоялъул къагӀида букӀунеблъи, заманги бакӀги бихьун гьабулеб. Ресалда рекъон гьабулеб къагӀида букӀи, рес гьечӀолъиялда рекъон гьабулеб къагӀида букӀи, садакъаялда релълъун. Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб аят дуца абейила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «قل بفضل الله وبرحمته», Аллагьасул фазлу-цӀоб рахӀматалдалъун, ай исламияб диналдалъун, «فبذلك فليفرحوا», нуж гьелдалъун руххайин абун. Аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас ракьалде рахӀматлъун жив витӀарав чи вуго. Цо рахӀматалдалъун руххун, цо рахӀматалдалъун руххугейин абули абуларо: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», жинца мун гӀаламалъе рахӀматлъун гурони витӀичӀин абун. Гьанже гъоб рокьуде дагӀба балелги кӀийде рикьула, цо цинги тайпа ккола хӀакъикъияб рокьи бугел тайпа. Цо тайпа ккола хӀакъикъияб рокьи гьечӀеб тайпа. Мисалалъе босани, бичӀчӀулеб къагӀида, хӀакъикъияб рокьи бугеб тайпа ккола, «ХӀайя гӀала салат» абидал какиде рачӀулел чи. Цинги гьелъ кӀванагӀан «ХӀайя гӀала салат» абидал какде рачӀизе ккола. Нилъеда бихьула цо чиясе цо гӀадан йокьараб заманаялъ гьаб хӀал букӀула досул махӀ бачулев гьей гӀадинан, долъул эбелалда сорухъ сорулев, тӀурдул вуссун долъие, духаби руссун, нусго батӀа-батӀа жо вуссун кинабха. Цинги гъоб рокьи загьирлъизе ккола. Гьелъ нилъеда бихьула, цо чиясе дуниял бокьараб маха дуниялалъул агьлуялда сорухъ дос сорулеб куц. Нилъеда бихьана Имрул Къайсие Лайла цинги йокьидал, Лайлада сорухъ досул букӀараб фаналъи. Нилъеда бихьула авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазе вокьидал, кинаб асхӀабзабазул аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, сорухъ жодор хьвади букӀараб абун. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб буго, рокьуде дагӀба балел чи гӀемерал ругила, амма хӀакъ гьабулел чи дагь ругин абун. Цоги ИхӀяалда хъвалеб буго, чанги чи вугила Абу-Бакар асхӀаб вокьулин абулев, радияллагьу гӀангьу, амма къиямасеб къоялъ дов дагӀбадулав вукӀизе вугев, ва гьединго ГӀумар асхӀаб вокьулин абулев, дов дагӀбадулав вукӀизе вугев. Гьелъ рокьуде дагӀба баялдаса бигьаяб жо щибго гьечӀо. Амма гъоб рокьи хӀакъ гьабизе кканани, гьелъие къварагӀула бихьинал. Дие устар вокьулин абун дагӀба баялъеги, гьелъиеги проблема гьечӀо, захӀмалъи гьечӀо, амма доб рокьи хӀакъ гьабизе кканани къварагӀула бихьинал, чанги захӀмалъиялдаса ине ккола чи динияб имтихӀаналда, гьелъ гьеб имтихӀаналда щуйлал русараб махалъ ал-Имаму АхӀмадица гӀадинан, Абу ХӀанифа имамас гӀадинан, гьеб махалъ рес гьечӀо чиясул цӀар тарихалъ нахъе хутӀичӀого. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Амма авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вецци, гьеб вецциялъ асар гьабизе кканани щиб къваригӀунеб? Инсанасе ракӀ букӀизе ккола, хвараб рекӀел рукьи букӀулар. Гьелъ хъвадулев вуго лъикӀал чагӀаз байтазда жаниб бицун эсул хабар халкъалда лъалищ, хварал ракӀал чӀаго гьарун гьечӀеблъун. А мавлид моцӀалъ нилъеда бихьула гӀемераб бициги, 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 амма мавлид моцӀ лъугӀидал лъугӀула доб кинабго конец фильма. Дун гьитӀинаб киноялде улан, ахиралда хъвалаан конец фильма. Конец фильм абун хъвалареблъун букӀизе кканани, доб жо букӀизе ккола Аллагьасдасан бахъулеб, рекӀелъан бахъулеб, хӀакъикъат бугеб, гьеб мехалъ букӀула доб жо нахъе хутӀулев гьечӀунани, ва ккола заманаялъул жо, заманаялдасан жиб тӀасаги улеб. Хьаргадиб коммунистазул заманиялъ мавлид гьабураб буго, гӀемерал чиги ракӀарун. ГуцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммад абун, къуддиса сирругьу, камилал гӀадамасан, цоги-цоги магӀарухъ цинги мухъалда ругел. Нахъасеб къуялъ вачӀун цо Хьаргабиса чияс Дара Мурадаса МахӀали абун вукӀарав гъодинавгоги камилал гӀадамасан чи, гӀелму-лъай бугездасан. Гъов МахӀалида цебе бицун буго гьади-гьадинаб мажлис букӀани Хьаргабибин абун, гъос абун буго гьеб сордоялъ нуца щиб гӀибадат гьабураб абун. Гъоз абун щибин гьабилеб, гьабулеб цебе букӀухъейин абун, гъос абун нужее элъ баракат кьун гьечӀинхайин абун. Элъ баракат щвезе кканани, нилъеда лъазе ккола, гъоб букӀине ккола чияс лъан босулеб, зикру, фикру цадахъ хӀалтӀизабун. Живго МахӀали нижее бицараб ккола Хъвартихьуни цӀалулев махалъ мунагьал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица. МахӀалица абуланила, ИхӀяялъул мухъ лъалев чи ватани, гъосда гӀадинаха жиндихъе вачӀайин абун. Дара Мурадаса гӀодове Хьаргабиве рещтӀулаго гьасда цо почтальон ватун вуго, тӀаде чуги къулун, кӀалиб пулупги бан, гьечӀеб телефон ахӀизе, гьечӀеб связь, щиб гьабилеб лъаларого вугев, авги заман бачарав чи, дарман тӀагӀун ав лъугьиндал, тӀадеги вахъун чуги цӀан ине лъугьанила гъов чи. Ас гӀажаиблъи гьабун буго гъосдехун: «Я вацин, мун хулев вукӀарав чи, дуе лъугьараб щибин?» – абун. Гъос абун буго гьасда гъове Хьаргабиве районный централде араб магьугъубаса бахараб къаса ва тӀасине хвалил пикру гьабулев вукӀанин абун. Цинги гъов МахӀалица каранда кьабун буго: «Вай, МахӀали, МахӀали, лъалеб букӀунечӀеб гурищ дуда гъоб ИхӀяйин?» – абун. Жакъасеб къоялъ нуца хал гьабе, чан нилъеда гьоркьов МахӀали гӀадинасев чи гьечӀеб, цояс жинда ИхӀя лъалин абулеб, цояс жинда МахӀали лъалин абулеб, цояс жинда Ибну ХӀажар лъалин абулеб, амма почтальонасул хӀал гъосдасаги цӀикӀкӀарабги батулеб. Жакъа нилъее къваригӀараб жо ккола гӀадатияб диналдаса хӀакъикъияб диналде рачӀизе. Гьеб абулеб рагӀи ккола Къурудаса ГӀабдулгъафур абун камилал гӀадамасан чияс диналъул усулазулъ сурат гӀун рукӀичӀого гӀубудият тӀубазе тӀубараб гьиммат цинги рехи абун, ай гьиммат кьейин абун. ГӀубудият гьеб ккола лагълъи нилъеца Аллагьасе загьир гьабизе. Гьеб лагълъи цебехун кӀалъараз бицунхъе, какилъ загьирлъизе ккола, какилъ загьирлъизе ккола чиясул гӀакъидаги, какилъ загьирлъизе ккола чиясул шаригӀатги, какилъ загьирлъизе ккола чиясул тасаввуфги, Аллагьасда цебе гурони тӀокӀалъ кив гъосул гъов загьирлъилареб. Нуца хал гьабе, цо камилав чиясда цеве цояв бетӀералдаса тӀагъур бахъизе лъугьани, батӀа-батӀиял движениеби гьаризе лъугьанани, нилъеца абула дов чияс тараб адаб бихьуларищин абун, кин чияс Аллагьасда цеве эхетидал, цинги адаб тулеб нилъеда бихьула. Чортиказулъ как бай щиб, къвалал гурде ретӀун как бай щиб, хан гьарзаяб букӀингун цадахъ нахъе рачлиде гурдеги бухьун как бай щиб. Нижеего цо гьалмагъас бицаралда релълъун цо хӀакимгун жив парламенталде улаго гъосул шофёр абун вукӀун жинца гъоба гъоркьан пижамаялъулъ балагьанила как тӀасияб тӀажуги бахъун, гъоб тӀаждал иту хвечӀого букӀизе. Гьеб букӀула инсанасда махлукъат цӀикӀкӀун бихьараб мехалъ Халикъ БетӀергьан вихьичӀого. Дов Халикъ БетӀергьан вихьизе кканани, рес букӀуларо рекӀелъан балагьичӀого, бераз балагьун дов вихьуларо, вихьулев вукӀарани хӀайваназдаги вихьилан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьелъ нилъер гьабулебщинаб жоялдаса мурад ккола ихлас. Гьеб ихлас гьечӀо кӀалалъ абун тӀубалеб жо, цӀакъ бигьаяб жо бугеб ихлас ракӀбацӀцӀалъийин абизе. Амма жиб-жиб жинди-жиндир бакӀалде ккун гурони гъоб ихласги лъаларо чиясул, я гӀарцуда гьоркьоб, я хъулухъалда гьоркьоб, я цӀаруда гьоркьобе ккун гуруг. Гъоб ихлас щвезе ккананиги гъодинанго ракӀбацӀцӀалъи букӀине ккола. РакӀбацӀцӀад гьабулеб къагӀида хӀалтӀизабизе ккола, ва ракӀбацӀцӀад гьабулел чагӀаздехун хӀакъикъияб рукьи букӀине ккола. Гьелъ хъвадулев ал-Имаму Раббанияс мактубаталда жаниб, чияс гьабулеб тадрис букӀа, цогидаб динияб гӀамал букӀа, гьеб киналдасанго пайда-баракат щвезе кканани, жиндиегоги гӀадамазеги рес гьечӀила ихлас букӀичӀого. Ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсияталда хъвалелдасан ккола, ихласалда рекъон бугила Аллагьас инсанасда лъолеб баракатин абун. Нужеца хал гьабе, цинги цо-цо тӀохьдузда хъвавухъе 125 азарго гуни вукӀинчӀев сахӀабияс, асхӀабзабаз дуниял рагӀалде дин щвезабураб буго. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб ккола: «Лан яналаллагьа лухӀумугьа ва ла димаугьа». Нужеца хӀежалда хъураб къурбаналъул я би, я гьан Аллагьасе щоларила, «валакин яналугьу такъва минкум», гьеб щолеб жо бугила нужедасан Аллагьасукьа хӀинкъийин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьанже нужеца хал гьабех. Жакъа нилъер рукьиги, церехун рукӀарал салафу-салихӀуназул рукьиги, асхӀабзабаз аварагги вукьун, динги вукьун, Аллагьги вукьун, жододаса Аллагь разилъаял, жодор ватӀан течӀищ ХӀабашиялде? Нилъ жакъа хӀадурал ругищ нилъеца нилъер ватӀан мулк тезе? Жодоца жодор тӀадегӀанлъи жагь течӀищ? Чан машгьурав сахӀабияв вукӀарав, къурайшазда гьоркьов ресалда рахӀаталда вукӀарав, кинабго гьебги рехун тун, мискинал фукъарал, къурайшазул мушрикунал жодода тӀад релъанхъилел рукӀарал асхӀабзабазул рахъалда жив чӀарав. Нужеца хал гьабе, Маккаялда авалалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасеги асхӀабзабазеги блокада лъуна, хӀисар, кӀиго сонги хадубалъ. АсхӀабзабаз бицулеб буго, ракъиялъул кутакаб жодоца хӀажат гьабизе араб бакӀалда батараб цӀоку кколаанила. Гьединанго тӀамах кколаанила. Гьединанго кин жодоца жодода гьабураб зулму хӀал баччичӀеб. Гьеб кинабго нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъияб рукьи гъозул букӀиялъ жодоца баччараб ккола. ХӀакъикъияб рукьи чиясул бугонани, гьев чиясда цебе кинабго жо бигьалъул. Амма хӀакъикъияб рукьи гьечӀонани, дов чи вукӀула, цинги бокьухъе сверулев, гьуру перел гӀадинан, умумуз абухъе свер сверулев чилъун, жиндие чӀей гьечӀев. Цо камилал гӀадамасан чияс абуна цо къоялъ, нужила мегӀер гӀадин рукӀайила, хисардуларел, ва мегӀерила щейила абулеб, гъобил гӀазу гӀадинан бакъ щведал биюнги уларила, квас гӀадин гьури бахъидал дубе-гьанибеги бачун уларинан. Нижеего цо цинги ЧӀикӀаса Догу ГӀиса-хӀажияс бицараб кколаго. Живги цинги ГӀалил ГӀабдурахӀман абун цоги кӀудияв муридги Алмахъалдаса ГӀабдурашидида аскӀор ругел заманаялъ, ГӀабдурашидица абунила жододе кӀиясдехунги вуссун, нужин гьадин хьвагӀугейин абун. Цинги дов щвезавизе дуре трассаялде индал, довги тӀувитӀун жинца ГӀабдурахӀманида абунила, мунагьал чурай киназулго лъикӀал гӀадамал рукӀана, Аллагь жодор даража тӀадегӀан гьабеги. Ва дуда абураб жойищин гъоб букӀараб, жинда абурабищина, гъос абули, жинда абураб жо букӀана, гъо цо дагь хьвагӀулев. Гъоб къоялдаса нахъе гъоз чуда цӀал кӀутӀанин абуна ГӀиса-хӀажияс, жалги рукӀаралъув тун, ГӀалил ГӀабдурахӀман бищун тӀадегӀанаб даражаялде щванил. Щвей гӀеларищха, къуддиса сирругьу, СагӀид-афандиясе изну кьулаго нугӀлъун чӀезавурасан гъов ккула. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе къварагӀараб жо. Гьаб дин гьечӀо цо зарница гӀадинан, игра гӀадин гьабулеб жо, жакъа бусурбабазе жиб эле сверун бугеб. Гъодин сверараб заманаялъ рес букӀуларо Аллагьас нилъеда гӀадин балагьалги риччачӀого. Нилъ диналдалъун расхӀандизе лъугьараб махалъ, Аллагь нилъедехунги лъугьула фитнабаздалъун жинца балагьазукье ккезарун хӀалтӀи жинца гьабизе. Гьелъ нижер хьул буго гьаб исана-суналъгӀаги гьаб мавлид моцӀ лъугӀараб мах, масжидахъ гӀадамал цӀикӀкӀилин, сурдуги кӀудулъун бугеллъидалха, гӀемерисел цого чи рукӀула. ИгӀтикафалда чӀарал гӀемерлъилин, гӀудулел гӀемерлъилин, гьабсагӀат нилъ руго балагьалъулъ ругел гӀадамал. Нилъеда гьадин гӀарада базе кколел, дура рагъул майданалда ругел нилъер лъимал рихьизе лъикӀа нилъеда, тӀукӀа чӀечӀого гьар кьалуге зудусан ружулеб балеб жоялъ. Гьеб бакӀалда гьоркьор рукӀигун цадахъ нилъер мажгитахъ суждаялда чӀун гӀодулев, хӀелулев чи чан ватулев? Какилъ нилъер гӀодулев, хӀелулев чи чан ватулев? Жиги-жуги Мадина цӀалулаго чан имам гӀодулев, цинахъ ругел маъмунзаби гӀодизегӀан, верда релълъараб цоги-цоги жо. Гьеб ккола нилъ гӀурхъи гьечӀеб къасаваталъулъе лъугьун рукӀи, нилъеда гьеб лъаларебха. Гьеб хӀалалъулъ рухӀ бахъи тӀаде бачӀанани, мекъсагицин инсан хвезе рес бевли. ХӀакъикъаталда расги лъикӀаб хӀал гьечӀо. Бусурбанчи бусурбанчиясе цо черхалъул мисалалдайин абулелъидал, бугищ жакъа нилъеда чувствуйлеб дура ругел дол нилъер лъималазул ургъелги пашманлъиги, нилъехъа бажарулеб куцалъ дугӀа гьабун, Аллагьасдаса хӀелун гьарун чӀезе лъица нилъ гьукъун ругел? Цо гӀадатияб жо гьабун гуроха, цо гӀадатияб Мадина цӀалун гуро, ракӀ-ракӀалъ. Нижеего Къулецмаса ГӀали-хӀажияв абун лъикӀал гӀадамасан чи вукӀарав, гъос бицараб цо къиса буго нижеего. Цо гьудул вачун вуго Басра шагьаралде даран-базар гьабизейин абун. Гьанже нухда гьав гьудулас байбихьун буго туманкӀи битӀизабун гъочӀвазе, гъосул жо жиндиего бахъизе. Гъос абун буго, лейин абун, цо чӀвазегӀан цебе кӀиго ракагӀат какил базе щай дуца жо виччаларев абун. Виччайдал суждаялдаса гӀадиго вахъулев вукӀинчӀила гъов гьарделев Аллагьасде. Цо заманаялъ речӀчӀун цояс жоги чӀванеханила, ав чӀвазе тӀаде туманкӀи битӀизабун рукӀарав. Гъос ахӀулеб буго, ле, чийила мун щивилан. Гъос данде жаваб гьабунила дов ав чӀвазейин вукӀарав чӀварас, гьеб дур дугӀаялъе жаваб гьабизе витӀарав малаик вугинан. ГӀуцӀарал кверал гьадин кквезе ккун, щибго магӀил тӀириги бахъичӀого, цинги ха ниж гӀурцӀун вуго, цинги моя, цинги хата в краю иш абуледав, щиб абулел доб къагӀидаялъги абун, цинги нилъер ахӀиялъе жаваб гьабилищ Аллагьас? Гьабуларелъидалха. Нуца халабе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ТӀаифалъул къуялъ тӀаде гамачӀги бан, жив дов ахиниве кӀанцӀизавураб заманаялъ жив бищунго, цинги рихарал тушбабазул ахикье аварагас гьабураб дугӀа буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس», – абун. ХӀакъикъаталда гьеб дугӀаялъе жаваб гьабун Аллагьас тӀасияб суналъ аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, Исраги МигӀражги кьуна. Гьеб нилъецаги кквезе кколеб нух, къагӀида. Нилъ гьечӀого рукӀине гӀадатиял бусурбабилъун, гӀадатияб иманлъун, гӀадатияб рукьи, щибго жиндасан щибго асар гьечӀеб, дол цо статуябазул мисалалда рухӀалдасан жиб гӀицӀаб. Гьелъ Ибн ГӀатӀаиллагь Искандариясул хӀикам ккола: «الأعمال صور قائمة», инсанас гьабулеб гӀамал гьеб бугила суратал, «وأرواحها وجود سر الإخلاص فيها», амма гьелда жаниб бугеб рухӀ гьеб бугеб бугила балъгояб Сирру, ай ихлас жинда жаниб букӀи. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб нилъеца къачӀазе. Мотор хӀалтӀулеб машина, къуддиса сирру, МухӀаммад ГӀарифица абулаанила, гьеб машина хвараб кколарин, амма мотор гьечӀеб кузовалъги чиясе щиб кьелеб? Жакъа къуялъ умматалде ккараб унтиялдасан ккола мотор хӀалтӀунгутӀи лъикӀаб хӀалалдасан, гьеб хӀалтӀулеб букӀараб анани, миллиард бусурбабазул цо яшав гьечӀого букӀинанищха сундуго рахъалъ, экономический рахъ бусаниги, политический рахъ бусаниги, сельскохозяйственный рахъ бусаниги, кинабниги рахъ бусаниги. «Ин тансуруллагьа янсуркумуллагь», нужеца Аллагьасул диналъе квер бакъанани, ихласалда ният бацӀцӀад гьабун, Аллагьас нужееги квер бакъулин абураб, нилъееги Аллагьас хӀакъ гьабилароанищ? Гьеб нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо, вацал. Гьелъ нилъее къварагӀун жакъа исламалде мугъги рехун, исламалде мугъги рехун, Аллагьас нилъеда тӀаде салафу-салихӀуназул рахӀматал рещтӀизарис, бихьа-бихьараб модаги бокьун, бихьа-бихьараб шагьват-лаззаталда нахъги ун, гьединан кколеб Аллагь жиндир рахъалдасан шафакъатал рукӀулар. Кьезе кканани, мустахӀикълъизе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъие жакъасеб къуялъ нилъ нахъчӀвараб жо дида бихьуларо, хасго доб гьукъараб заманаялъ цӀалулел рукӀарал батӀалъи гьечӀо, цӀаларал батӀалъи гьечӀо, дол чагӀазда доб первый серия бихьун хадуб, жакъа нилъ гӀадин рахӀаталда тарал чи щивго гьечӀо. Неца кидаго абула, гӀараб улкабазулъ гьечӀеб воля буго жакъа нилъее кьун, нилъецаго хӀалтӀизабунгутӀи гурунани. 22 сумани Сириялдаса нахъ руссаралдаса жакъа дида уп абурав чи гӀадан чи гьечӀо, нуца дагӀват щай гьабулеб, нуца дин щай гьабулеб, нуца чияда щай малъулеб абун. ТӀокӀалъ гьелдаса кӀудияб нигӀмат букӀизе рес бугищ, подвалахъ цӀалун хадуб, цинги ха гьурухъ, гӀакдада аскӀов, харида аскӀов цӀалдалел рукӀарал чагӀазе гьеб гӀатӀилъиги эркенлъиги кьелдаса кӀудияб нилъеца шукру гьабизе жо букӀинищ? Бокьухъе лъикӀал чагӀазухъе ине нух кьун бу, бокьухъе мадрасалде ине нух кьун бу, бокьухъе лъимал цӀализе лъезе нух кьун бу, къуй лъабабго рехулеб квен буго гъозе, тӀокӀалъги нилъее Аллагь щибха гьабилеб? Нилъги чӀун руго, дов цо субарав чиясда релълъун витӀун чӀулев, дун гьадинаб ккун лъейила алжанала жанивна, гьединги бегьинищха? Бегьуларелъидал, цо щиб рахъилин нилъерги букӀизе ккеларищ? Халалъунин, гӀайибги гьабуге, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.